Halo Neko Lovers, jumpa lagi bersama aku Pompi Lubisi Gamer Neko. Kali ini aku nggak akan main games, tapi kali ini aku mau upgrade RAM sama SSD yang barangnya udah aku beli di Tokped. Oke, mana barangnya? SSD dan RAM. Oke, saya gila ya. Oke, jadi laptop aku itu ThinkPad Lenovo. Oke, laptop aku itu jadi mereknya adalah Lenovo ThinkPad T440P yang akan aku upgrade menjadi SSD 512GB dan ini RAM 8GB merek Kingston, ada dua ya, jadi 16GB. Ini merek apa ini? Ini merek Dasmo Force. Oh, Midas Force teman-teman. Oke, kita akan unboxing dulu ya teman-teman. Oke guys, ini aku udah bongkar ini ya SSD Midas Force teman-teman. Nah, aku bongkar ini dulu ya. Ini ada tulisannya, kelihatan nggak? Kelihatan? SSD 512GB. Oke? Super Lightning, kecepatan cahaya. Jadi dengan pakai ini kamu bisa datang ke Jawa ya dengan sekali teleport ya. Garansi 3 tahun. Oke, ini kecepatannya teuing naon, pokoknya lebih cepat ya. Oke, ada apa di sini? Kelihatan nggak itu? Coba bacain lang. Midas Force SSD Super Lightning 2,5 inch SATA 6GB per second. Oke, jadi ini SSD jenis SATA ya teman-teman ya, 512GB. Oke, kita bongkar aja langsung ya. Ada apa di dalam? Makasih ya buat Tokped, ini tokonya naon Garuda apa, nanti linknya saya taruh di deskripsi ya, link pembeliannya ya. Ini bagus banget barangnya ya, bintangnya bagus teman-teman. Wow, kecil sekali teman-teman. Aduh, ini aduh ngeri banget ya teman-teman. Wow, hati-hati, barang baru, solid state drive, jadi itu SATA ya, Midas Force. Oke, ini belakangnya kayak ini gini, ini slotnya teman-teman. Ini scope-nya nih, cuma scope-nya dikasih apa enggak ini ya? Scope-nya kayaknya ada ya di laptopnya ya, Om. Ada di laptopnya. Oke. Ini jadi dengan ini aku bisa edit dengan cepat dan otomatis gamenya bisa agak high ya. Ini kartu garansinya tuh teman-teman, ada petunjuknya, nanti kita baca ya. Nanti aku baca dulu baru aku pasang ya. Sekarang kita mau unboxing yang kedua, RAM-nya. Oke. Oke guys, RAM-nya ya ada 8GB, jadi 16GB. Dari yang semula 4GB jadi 16GB. Mantep kan? Ini akan saya coba deketin ya. Cuma gini doang tuh. Kelihatan ya. Kingston ya, mereknya Kingston tuh. Kingston ya. Tuh, ini juga sama, Kingston sama, ini semua sama, ini satu merek. Jadi kalau beli RAM ya, usahain teman-teman kalau mau dual channel ya, slot 1 dan slot 2 harus sama mereknya ya, tipenya juga harus sama. Usahain ya, jangan beda. Kalau beda takutnya nggak matching, nggak jalan gitu ya, katanya ya, nggak tahu ya. Coba-coba aja, tapi lebih baik samain aja deh. Saya juga belinya sama nih. Oke, ini kita bongkar ya. Kita lihat isinya apa. Isinya pasti RAM ya. Kita bongkar ya. Oke, saya tunjukin satu aja ya, pasti itu sama sih. Nah, kayak gini bentuknya. Oke, kelihatan? Oke, kelihatan ya. Tuh, ada tulisan apa itu, kode-kode gitu ya. Nah, bentuknya kayak gini. Ini buat laptop ThinkPad T440P. Siapa tahu teman-teman ada yang punya ya. Nanti saya kasih link deskripsi. Ini ya toko laptopnya juga ya. Oke, ada yang bekas loh, murah, bagus.
Udah nggak ada yang baru sih, tapi masih bisa dipakai lah ya teman-teman ya. Oke, ini apa lagi? Ini garansinya teman-teman. Nah, nanti saya baca lagi ya. Saya mau merakit dulu ya. Oke, sampai di sini aja videonya. Makasih yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, sampai jumpa lagi di next video. Dadah. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain.